Dukung Sukamara TV dengan cara like, komen, share, dan subscribe. Nyalakan lonceng notifikasinya agar mendapatkan info-info selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Sukamara TV, kembali lagi di channel Sukamara TV. Buat teman-teman yang baru bergabung di channel Sukamara TV, silahkan like, komen, share, dan subscribe. Nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video-video menarik lainnya. Akhir-akhir ini sering terjadi hujan angin. Dari pihak Dinas Lingkungan Hidup melakukan pemangkasan pohon yang terlalu tinggi dan rimbun untuk antisipasi agar tidak terjadi kecelakaan pengendara ataupun pejalan kaki. Setelah dahan-dahan dipangkas dan dipotong-potong, kemudian dimasukkan ke truk sampah. Kami mulai memilih dahan-dahan yang sudah dipotong-potong, lalu memasukkannya ke dalam truk sampah untuk dibuang. Untuk proses selanjutnya, kami menggunakan tali, lalu memasang ke dahan agar tidak menimpa rumah-rumah yang ada di sekitar pohon. Betulkan bahannya nih. Ketika dahan dipotong, tim lainnya menarik tali yang sudah dipasang sebelumnya.
Setelah beberapa saat kemudian, setelah kami bekerja, kami merasa haus dan lapar. Kami pun makan dan minum dengan makanan dan minuman yang sudah disediakan. Lanjut bekerja. Sisa-sisa sampah yang sudah dimuat ke dalam truk kemudian disapu oleh ibu-ibu tukang sapu. Oke teman-teman, demikianlah jumpa kita kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di video-video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.